안에 있잖아. 그래. 굿모닝. Yeah, thank you. 준비하면 사람이 다르고. 아 진짜? 근데 이색 때문에 완전 신기하지? 완전 신경 쓰고 그냥 뭔가 이게 어떻게 아 이거 한 입. 이제 뭔가 정리가 되잖아. 이승환의 여유. 그게 뭐야? 알몬드 콘서 맛집인 것 같아. 아 진짜? 아니 근데 안에가 속이. 그래서 좋은데 이제 작업을 하고. 피자집 연해. 피자 먹을래? 한 조각 팔면은 나눠 먹으면 좋은데? 응.
나 그렇게 열심히는 안 했거든 실제. 네. 유튜브 촬영하시는 가을이다. 가을이다. 낙엽이 진다. 진짜 오늘 날씨가 좋아서 다 예쁘게 찍힌다. 열번 연애. Well, you know what? After our... 아까 분명히 너무 상큼하지? 너무 맛있다. 우리가 필요한 건 음식이었네. 음식이었어? 아, 흘렸다.
또 흐려. 해 날 거야? Yeah, but I was thinking at least like if it's a lesson. Hello. What is with my hair? 어디 가니? 댕댕스. 헤이. My new favorite color is blue. It's been that way since I started missing you. Seeing you around doesn't really help me out. It doesn't make my life any easier. Wishing you were still in my arms, holding my hand, and not just some old picture on my Instagram. It comes in waves, in waves, in waves. They roll on. It comes in waves, in waves, waves. They roll on. Thank you.
빵이 엄마. 나 알몬드 크로아상. 응. 그거는 없다. 바이. 와. Yes, totally right. 부드러워 보이는데? 엄청난데 엄청난데. 이거 나가봐. 먹어보겠어. 맛있어? 진짜 맛있어. 진짜 맛있지? 왜 이렇게 맛있지? 와, 하나 더 먹을까? 너무 맛있다, 오빠. 진짜 맛있지, 오빠도? 이거 넣어볼래. 어. 써보게? 응. 엑스트라 말고? 이건 내 거. 이게 시즌에만 나오나 봐. 응. 내가 들고 다니. 아니 이걸로 해볼래. 왜 안 사고. I was out there alone, moving from station to station. I've been searching for the right one, but I was ready for something more. My perfect love, you were out there going solo. You've been running with the wild ones, and you were ready for something more.
음.